Despues ku skol sera, hopi mucha ta gusta bai vakansi camp i KPA tambe a uni nan mes na e pensamentu aki kaminda ku nan ta duna diferente presentashon durante vakansi. E presentashonnan tin diferente tema ku sigur ta lanta kuriosidat di tur mucha. Ta den e temponan aki ku skol ta kabando nos a haya hopi petishon di diferente skolnan pa duna lezingnan. Dus e lezing no ta bai den base so pero bo por kuminsá di chikito kaba di kleuter asta peuter nos ta kuminsá duna lezing riba di diferente nivel i diferente edat. Loke nos ta hasiendo den e temponan aki boso por bai ripará ku tur kaminda nos ta pa nos departamento di lezing i nos ta dunando lezing mas tantu ku nan ta wòrdu pidi hopi ta over di droga, Over di gang y peer pressure. Dus esey ta algo cu mayoria biaha ta bay over den klasnan di vierde, vijfde y zesde. Donde e muchanan ya vooral di zesde ta bayendo pa scolnan secundario tambe e ora. Dus bo por wak tambe cu nan na banda di esey tambe ta wordo duna shownan di K-nine, tambe di motor y tambe di MA. Esey ta algo cu ta wordo hinca den dje cu scol tambe ta pidi apart di esaki. Cuerpo di Polis tin basta aña caba ta organisando e vakantie camp aki cu sigur ta mustra y capta interes di hopi. Cuerpo Polis ta siña e muchanan cu polis ta bo amigo y t'ey pa yuda bo. Na e mesun momento e charlanan aki ta keda organisa cu un meta specifico pa concientisa nos hobennan. Dus vooral pa esunnan di overgangs, dus di zesde pa skolnan sekundario, pa mavo, EPB of havo, ta esei ta unda bo ta haya bo enkontrá ku e muchanan ta haya nan ku droga, ku e peer pressure i tambe loke ta e fenomeno di gang. Dus einan nos ta siña papia ku nan, splika nan kiko tur por bai robes i semper e desishon ta keda nan nan pa bisa no. Dus bo opshon nos ta siña nan ku bo por bisa no. Dus bo no mester wòrdu dominá of por bisa. Obligá pa drenta doet mee na gangnan of na droga, dus bo sa di bisa no. Esei nos ta purba di hasi ku e muchanan aki. I hopi biaha nan ta gusta i bo ta haya nan ku nan ta aserká bo despues ku diferente problemanan chikito nonda ku bo ta yuda nan. Esei ta e parti bunita di e trabou aki. Tur esnan ku ta interesá pa polis bin duna un charla na un grupo por yama libremente na warda di Santa Cruz na 527 29 76 òf 527 29 75.